RVA a ngai nu le pa, u le naute, misiangthote cih thulupi nuai pan misiangtho Peter le Paulte tangthu hong hawmsawn ning. Nungzuipite makaipi ahi misiangtho Peter in Bethsaida khuami ngabeng khat ahi hi. Topa Jesu in a sap ciangin a inn le lo, a nasepte nusia-in Topa nungzui hi. Caesarea Philippi pan Topa Jesu in ama min Simon pan suang cih khiatna a nei Petru tawh laihsak a, nang in Petru na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Tua pawlpi hell khua kongkhakte in zo ngei lo ding uh hi, ci hi. Mate a lian 16, a neu 18. Peter in Topa Jesu tawh omkhawm tawntung ahi mah taleh thum vei vilvel Topa na nial hi. Topa Jesu in zong Peter in amah a it takpina thu a kipsak nangin thum vei na dong hi. John a lian 21, a neu 15. Topa Jesu vantungah a kahto khit ciangin Judas Iskariot muhna dingin Matthias a teelna uh ah Peter makai-in Topa Jesu in Honpa ahihna thu hangsan takin tangko khia hi. Peter i thungetsakna hangin pianpih khut le khezaw mi khat in damna ngah hi. Nungzuipite Nasep a lian 3, a neu 5. AD 49 in Jerusalem thukikupna a man khit ciang Peter in Pasian thu tangko dingin Rome ah pai hi. AD 64 kum Nero kumpi in pawlpi a bawlsiat hunin Peter in Vatican mualtung singlamteh tungah lehkhai bungbulet khai-in thahna thuak hi. Misiangtho Paul in Topa Jesu nungzuite langbawlin that ding a lawp mahmah Pharisee khat ahi hi. Damascus khua ah a pai laitak lampi ah kikhelin tua zawh ciangin Asia le Greek gamte ah lungdamna thu tangko in pawlpi tampi a lampa ahi hi. Jerusalem khua ah a nunung pen a paina lamkal ah a mipih Jew-te in manin Pasian a langpangpa ci-in mawhsakna thuak hi. Amah in Rome minam hihna ngah khin ahih manin ama thu tawh kisai pen Emperor pan a khensak nadingin ngen hi. Rome thong sungah a om laitak Paul in ka nuntakna biakpiakna in hong kizat ding hun hong tung dek ta hi. Hih leitung pan ka paikhiat ding hun hong tung ta hi. Galdona hoih ka do khin a, tai kidemna ah a mong dongin ka tai zo hi. Upna thu kiptakin ka kemcing zo hi, ci-in gelh hi. Timoti nihna a lian 4, a neu 6 pan 7. AD 64 kumin Paul in ngawngtanin thahna thuak hi. Misiangtho Peter le Paulte aw, kote adingin thu hong ngetsak un.